raar la luäŋ ji̱. Mi thilɛ action mi bia ka̱n bia wiee ni yɛn kuäth ni yɛn. Cä yɛ bi luäk. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ la ti kɛ cap. Mi bi la̱t ala ji̱n mi ba liŋ. Ciɛ mi ci na kɔn wä kä jiööri ni tëëdi. Cä kumɛ go̱r. Mi ca la̱t kä pinɛ bä cä kumɛ cɛ go̱r. So ɛn täämɛ kucɛ la wä bɛl i̱ ji̱ kumɛ. A Bol kɛnɛ kui̱c tekä Makɔt mi dee kɛ wec a diw dee kɛnɛ leny. Kua̱ thiecni yɛn Nuääri diaal tin te wan ko tɛmɛ la wa i̱ Gaa-jaak, Gaa-guaŋ kɛ some Nuäär Gaa-jiök. No. Title nakä ni name mi cuali Nuäär kiɛ person mi cuali Nuäär. You have to unity, but ko te yɛn kɛ disunity. And disunity ɣöö thil unity ɣöö ko mi ŋa̱c ɛ ro̱l buny. Ɛ ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱p wä lat kɛ yɛ ba wä cien te thi̱n. Kä yɔɔp ɛ ji̱ ben bi ben te thi̱n in the next. Ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ. A liŋ ɛ wa kä ma kenɛ kɔn i̱ lot. Wurɛ kä ba na yiɛn kum. Tëë mi jiäk mi di la̱t dee pak ca ji̱ yiɛn thi̱n. Tëë mi jiäk mi di la̱t dee pak ca ji̱ yiɛn thi̱n. Kä ro̱l gunyɛ ɛ gup ɛ bä. Whether ti cuɔ̱ŋ yan kɛ ji̱. Ɛn cia, for example, kä ɛn cia nɛn. Mëë ca lɛt kä. But ci bi give up ji̱ raan. You can do your part. Bi mi rɔ̱ŋ kɛ ji̱ kiɛ mi lotdi. Ko ɛn täämɛ ŋa ka näk ɔ, nakä gat, nakä dɔaŋ, nakä ŋuɛt, nakä ram mi di̱i̱t, nakä ɛn ni kɛ ɣɔ̱k kɛn kɛn kɛ naŋ. Ɛn ni kɛ ɣɔ̱k kɛn kɛn kɛ naŋ. Ji̱n dee te kɛɛl kɛ enemy kä ŋot ci enemy da activity ni kula wiee ni ji̱n. Ayo ca nɛy näk ɛ i̱ bar ɛ cäŋ ciɛ bar bä cɛ lɛ ram mi dɔ̱diɛn wi̱cdun ci te ni ɛ i̱ tin. You have to plan something. Ɛŋa ci puɔ̱nydɛ lo̱nyɔ? Ma na ɛn raan mi ki̱i̱th yɛn ni ciaŋ cäŋ a gat ma la kua rɔɔth alɔŋ. Ko la di weakness du la di ɛ jɛ. Ma weakness du ni mɔ bɛ kuli use against you. I̱ bär i̱ kui̱kɛ kä kui̱kɛ mi but yɛn kɛ näk ni ciaŋ. Mi kui̱kɛ niɛ mi cual i̱ cɔk. Mi cɛ ji̱ kac ila thok da̱a̱dut. Jɛ ki bɛcdɛ kä ɛ cɔk. Ma cu raan dhɔt kä lät ji̱ mi di̱i̱t mi cop lia̱a̱. Ram mi cia cop kä lia̱a̱ kä ram mi ci ji̱ naŋ kä thi̱c ji̱n kiɛ ram mi cia gua̱c. So cuɛ dhɔl läni jɛ gua̱n ta̱a̱du. Läni jɛ enemy du. Lam ni a käri kä budu ŋäcni ni yɛ jɛ riɛk däär nɔmɔ. Ba riɛkdu cia bi thɔɔl bäl yɛn a bäl yɛn ciek di̱i̱t na ciek di̱i̱t na guecɛ ni tin tuɔɔk ji̱ muktäm ni. Ca wä kä kɛn tɔ̱tɔ̱. The same kɛ luaak. Bä yɔ cia wä wä yɛn gönyä la yɛ wa dak kɛ göny. Kä yɛ wä na kööru thuɔ̱k kɛ yɛ lɛm lɛm. Bä kula mɛn diɛn bi yɛ kul naŋ nhiam tä. Thok buny yɛn ɛ ti yɛn kɛ buny bä ciɛn ɛ ŋäc ɛ gɔaa mi liŋ yɛn. Mi liŋ yɛn ɛ gɔaa kiɛ thok liŋ liŋ luk mɔ lɛ yɛn ɛ wa lat. Ba ŋot ɛ cɛ yɛ luäk. Wee yɛ buny mëë cikɛ nɔ diɛn ŋuɔɔr ŋanyɛ nɛ kɛ 2003. Ɛn tämɛ mi ca buɔ̱ny näk ɛ tämɛ lɛ ba ya ŋäc mäni ba ri te ni kä jiöri ɣöö bɛ wä jiäk. Ma lar ɛ kɛn köönɛ lɛ kɛn buny ɛ näk kɛn ka dɛc bi kɛn kɛ muɔc. Kä duec kɛn kɛ mëë ci buɔ̱ny ɛ jiäk ɣöö nɛmɛ bɛ thil pɛk. Buɔ̱ny ɛ te kä Gambɛl. Cuɛ te di̱t ni. Ɔ raan mi cɛ ji̱ puɔ̱t ɔ cäŋ ni ji̱ tɔ̱ɔ̱. Cäŋ a la jiɛn ɛ kɔr la do̱r ɛ kɔr. Ni ɛn ciek dup ɔ mi cɛ ji̱ mi ci rɔ jak ɣöö la buuŋ ji̱. So bɛ yu pak cɛ luak la go̱r kɛ ɣöö ŋäc ɛ cap du ɣöö cɛ ji̱ jak ɣöö ji̱n wut mi. Such a man. Bɛ cua nyuth ni ji̱ bɛ ji̱ cu cäŋ jiäk. The same. Ma dee nɛy ti di̱t ti tekɛ luaŋ dee kɛn ku la wiee ku yɛn la report ni yɛ i̱ ca na näk bär. Ey i̱ banɛ bär ka ko̱l i̱ kɛ nɛy ti thil luɔt an thilɛ luɔt kä näk ji̱. How many dead people now tɛ mi ku yɛ kɔn. Kua wa gör kɛn i̱ yɛ tet instead wä bia ba ku path ni yɛ dum ku kɛn wä ni guath nyuurikun guath ciɛŋädun. Kä yɛn tɔ̱n kä lat ɛ wa lɛn yɛn la gaŋ nikɛ. Ka yɛn do̱r mi ci cär kɛ tëkdun ɛlɔ̱ŋ. Lɛn yɛn la gaŋ nikɛ nyɔk. Tiɛ gua̱n dɛr min wee mi näk ji̱ kui̱c kä wi̱i̱ mi gaŋ yɛ. Kula is smart person. A Buɔl cä yɛ thiec jɛn dee Nathɛr leny cɛ wec a diw ɛ ca däk. Mëë tekɛ troop ti more than 10,000 kiɛ over 10,000 kä cua däk ɛ dhɔl ti kɔn. Kɛn Bulaŋ ni ben kä kɛn Maiwut ni ben kä kɛn Lɔk Cuŋ ni ben. A Buɔl puɔ̱nydɛ jɛn da̱a̱ riɛkdun. Kiɛ wi̱i̱ ti kɔn ɛn nɛy ti näk yɛ kä thieekä kɛ yɛ. Dee yɛ thil wuni ti kuany ɔdiɛn ti dee ɔdiɛn lɛ dee kɛ ɔdiɛn kɔn la dead body ni ciɛ nɛy ti thuɔ̱k kɔr dɔ̱ŋ dee nɛy ti gaatkiɛn lɛ lɔ tey dee kɛ lɔ cieŋ free. Freedom yɛn la bee ba. Freedom tëë kɛ cost. La kɔn a tëë kɛ cost. Bɛ kulɛ wä ben kɛ jɔak. Ciaŋ mal la bee kɛ jɔak ca ciaŋ mal a go̱o̱r kɛ kä ram mi cäŋ ni jiäk kɛ thok. Cäŋ in cia rɔɔdun nyuɔth mi pɛt mi yɛ duŋ wec ya̱a̱ diw. Ɛ jɛn cäŋ in bi ɛn ɛ bar ba nin ɛ wi̱c car. Kä ɛn ɛ nuäär ba nin ɛ wi̱c car kɛ thil ram bi ɛ gui̱i̱r. Kɛ bi na rɔɔdiɛn la lat mëë ci tuɔɔk pan a ca nyɔk. Ba lɛl yɛn i̱ tet. Government cɛ yu ŋa̱c bä nɛy ti cɛ wa cikɛ ku thil luɔt. Report diɛn ba yua ba lath kɛ nɛy piny wi̱i̱ thar bedä. Ɛŋu dee näk ni tuac kɛ ro̱l bunyä. Kä wä nɛy kɔŋ mi lät kɛ wa yɛ go̱ri kɛ muktämni wa yɛ go̱ri kɛ marketni. Ka dual mɔ ka. Dual mɔ mi ciɛ jɛ luɔc ɛ thar cieŋ. Ko cia bi survive. Luɔc ɛ thar cieŋ. Bia wä nyuuth thi̱n gua̱ mi thɛrɛk. Ko bändu rɛɛk mɛ cɛ yɛ moc dual i̱ di̱i̱t kɛ ŋa̱thun kɛ Kuoth mi teni kä Israel. Mi lɛ yɛn wä Kuoth ɛ thi̱n. Kuoth bɛ te thi̱n kä näk yɛ. Ɛmɛ tëë thi̱n ɛŋu nak kɛ yɛ kä run diaal ti. Ma wi̱i̱ ta̱a̱ kɛ liɛŋ kä ɣöö ni ciaŋ i̱ ca yɛ lɛl inɛ, ca yɛ lɛl inɛ. Kä thil mi lɛl yɛn i̱. Go̱r yɛn nɛy kɔn nɛy tetɛ kɛ abroad ɣöö bakɔ ko̱run wä tɛr. Kä tɛn ɛ ko̱r kuan kɛn ko̱r biey. Kä yɛ. Kä nɔmbär te kä Gambɛla mi rili jɛn inɛ. Ca kɔrɔt. Ŋuɛ̈ni ti kɔn la diɛn ŋu. Ni ɛn dɔn tɔɔn nɛn te kui̱ yiëër ɛmɛ cäŋ bar ca dee bä thi̱n. Dee yɛn ɛ control. Kä ɛn dee ji̱n tekɛ yɛ ɛn la dee gankun kualɛ gaŋ ni ŋu. Gaŋ ni buny. Ɛ dho̱l dan ca wä ni kä bɛŋ ɛn an ɛn te kä Wupɛn bɛŋ kiɛ ɛ Abasino bɛŋ. Ram mi lɛ ni jɛn mi käm ni na yio̱kiɛn. Kä kuɛ receive ni yio̱kiɛn tɔ̱ wä ni kɛ. Ŋu la riɛkdun. Ku yɛ lɛ gɔr ŋu. Bia lacdun aŋa bia protect ɔ. Tiɛkdu kä rɔa ji̱ ram mɔ ti̱i̱dɛ la ji̱n. Raan mi jɛn i̱ bia rɔ näk nak rɔ. Kä ram mi jɛn i̱ go̱r i̱ mal mal lat amal. A nɛn kɛ ci mal amal. Both side cu nhɔk ni mal ala ji̱n. Thakin mi cia rɔ yath kɛ jɛ ŋa̱t dee pa̱k ci riɛm ken raar puɔ̱nydɛ. Kiɛ mac. Kua kä target mäni kua̱rkun. Yɛn Anyuak people wuni ci na ta̱a̱y kɛ yɛ ciɛ ŋua̱ri. Ko̱ri jak ɛmɛ, ko̱ri jak ɛmɛ. Bi wak ni man pɛlɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱nikun. Ɛ jɛn bi na kul nyuɔth ɛ guam ɔ tëë human being mi ci kɔn te thi̱n. Mëë cia ɣɔn kɛ buny ni ɛn täämɛ mi ci buɔ̱ny nɛnɔ la guɔ̱ŋ ni yɛ. Yɛn gi̱i̱t Anyuak diaal go̱r ɣöö bia nyuur. Ko̱ri jak ɛmɛ kɛ ɣöö ko̱ri mɛ wä na mac ɛ täämɛ. Ko̱ri jak ɛmɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱nikun ba ŋa̱c ɛ ɣöö ci wak ni man pɛlɛk thi̱n. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gua̱a̱m ɔ ci na kɔn te thi̱n. But Nuääri ti̱ti̱ te ci ben kä Ethiopia cikɛ Nuääri tëë wal. Ŋäc yɛn Nuääri tëë wal. Tëë kɔn däk ni pänydun. The pain ëë kɔn däk kä jiöörni päny bä rɛɛdan. Mëë ca kɔt. So diɛ wä jɛ mi thiec ji̱ bar mi te thi̱n kɛn that time kiɛ ŋot ɛ wur di̱i̱t dee ji̱ la tëë ji̱ tuɔɔk thi̱n. Te wäth bär diaal cɛ kɛ thuk tëë ciɛ maintain tëë te ji̱ pany kä cua pany kɔt. And the same ma wäthkun yɛn ci jɔk kiɛɛr ɛ tɛm bä. A Buɔl ciɛ heaven. A Buɔl ciɛ heaven ba lat yɛ. A Buɔl tëë piny Kä thieekɛ kɛ gua̱a̱th in te Nuääri majority. Cäŋ wa yɛ mul kä bɛ ciɛ kek mɛ ya töl. Bɛ te yaŋ koon mi more than 10 days. Mi ci Nuäärä la rɔ bi nyieeny kɛ yɛ yɔ bia wä peace. Yɔ ca yɛ päl bia wä bia na thuk muny muny. Ɛŋu kɛn yɛn buɔ̱ny la mec näkɔ kɛnɛ abac kɛnɛ jur kɔkiɛn jɛ bi mi ca yɛ kum. Wuni yɛn Nuääri bia thuk. Yɛn kuay tëë ci ben kään kä South Sudan ya nööŋ ro̱l buny ba yɛ nyɔk mat kɛ buny ti kɛ Nuääri ti te ro̱l buny bɛ yuk guut. Ɛn ëë lɛ yɛn kuoth ni thäŋ kuec. Gatluak Ruɔ̱n cɛ ŋu nyɔk lä ni tääŋ. Kä mɛ ni ɛ jɛn al mi tu cɛ ŋu nyɔk lä ni tääŋ. Ɛn ci ku gɛn ni jɛn wuɔth ɛ dundiɛn kä gul a kɛn kɛ ruɔ̱n ni thuk. Ku yɛn rɔ nyɔk moc rundan diɔk nyɔk bɛ te raan kä Gambɛl. Kä parliament, state house nan kua ŋun kua la lathin kɛn parliamentarian ni ti kɔn. La diɛn ŋu mun ku kɛn discuss kä parliament. Ca business ni ti ŋuan ca kɛ yar. Ki dual na kɛ bär kaŋ kɛ gat bar. You have to. Cɛ ŋiɛ ca na kɔn ci na kɔn gak ni ki ŋa̱t. Ci na kɔn ni kɛ bɛŋ ni dɛ. Cɛ ŋiɛ kɔn na gak duel gɔrä. Alo, ku yɛlɛ kɔn rɔdun. Ci kumɛ yuk giɛ bap cɛ yɛlɛ yɛn ku ram ɔdɛ yɛn kärɔ. Ciɛ can kä yɛ puc mi ci kumɛ ku thol. Wuni raan mi tiec tekä mi thilɛ mi jiäk mi la lo̱k ji̱ tekä dɛ. Ci nyin ka gɔw. Tëk dumɛ ca da̱a̱ bi muɔɔr kɛn guur ca ciɛ dee ben ca gɔw wuɔc kɛ ya mi human being mi ciɛ ji̱. Di tekɛ ŋuɔ̱t. Nakä gaatkun, nakä mänkun, nakä wunikun. Ɛ ni ɛn pua̱ny män ci lɛ buɔ̱m ni kɛn kä wuni. Ŋuɛt nani la jäk jɔc car kä ŋa̱t kä dipo. Ka rathki lɛ lat ɛŋu cäŋ ca muɔ̱ny ɔɔdiɛn ŋa̱t ni. Kɛ ko̱rɛk ni ti kɔn kä mi lɛ kɛn ni raar kɛ diɔr riɛŋ thäŋ kuɛ yi nakä na muɔ̱ny na ɔɔdiɛn bieth. Kä gua̱a̱k köör jɛnɛ. Komi ci nyieny kɛ bä dɔ̱ŋ di ɣöö jiɛk man plɛk kiɛ dɛl kiɛ thamɛ. Kɛ riey. Ɛn tɔ̱tɔ̱ bä dee kɛ yɛ sɛp. Kuëth cä kɔn bi naŋ ɛ wä banɛ kuëth ni kɛ kɛn bär. Yɛ yɛn ciɛŋ gua̱n ni bär. Wuni nɛmɛ bɛ jiɛk kɛ kɔn gua̱n mia̱thin. Ŋuäni ɣöö lanɛ ni duundan ɛ go̱o̱rnɛ kä Nuääri, kɛ ŋa̱t kɛ ruac. Gua̱n mia̱thin bɛ jiɛk kɛ kɔn. Bɛ nɛ kɔn ti ŋuan bɛ kɛ thuk. Tëë ka bɛlɛ ni ti ca bi luɔc thi̱n in däm. Te mi guic i̱ cɔt guuri ma kuany ni kɛ something like that. Kä mi wa ti ciɛ kɛ wä nyɔk naŋ a rɔn Gambɛlɛ. Ba jɛn jiör kɛn di̱mɛ bia thar cieŋ. Cieŋ thɔr. Gɔaa ni ɣöö lapä ɣɔ̱dun lueekɛ gaatkun. A buɔl mɔ kɛ kɔr run rɔ ba wec Nuäärä. Mark my word. Kɔr run tia beni ba wi̱c com ba luɔc thi̱n. Ɛ bi Nuäär yan ɛn ɛn läk ɛ jiɛ tɔ̱ kä wi̱c com. Ciɛ ta̱yɛ dan kɔr run tëë kɔn. Ɛ kumɛ mi bikɛ ben jiök i̱ jian kɛ görkɛ ni mal. And this time ɛn täämɛ bi kɛn ɣɔ̱kiɛn luɔc ni kä wi̱c com, a bi cakiɛn ca bi la luɔc ɛ thɔr biɛli, bi kɛn a naŋ ɛ ciök jɔkiɛn an kɛɛliw. Ba clean. Kä mi ca lar ɛ Ŋundɛ ŋi̱ bar la guic ɛ duɔ̱ɔ̱k kɛn ni ben. Kä jɛn ɛ wuɔ̱ɔ̱r ruth. Ɛ jɛn jukul nyieth kä yɛ. Wä ji̱ guɔ, gua̱dɔn wä ji̱ guɔ mëë wëë kä ɣöö ɛn i̱ Kuoth mi ca jäk wä nath thi̱n. Ɛ jɛn ɛ naŋ ɛ to̱ny la. Mi tëë bäri a puɔth ciɛ kɛn yɛn bäri ti te rol buny nak na. Kɛ kɔn ji̱ nyɛ wum thɔŋ mi. Malɛ nɛ tɛr ko̱r mi gɔaa ciɛ ko̱r wun nyun nyun mɛ. Doctor Nyikɛw, Ujogilo, yɛn dit bä diaal wuni lueek ɛ gat. Nɛmɛ bɛ wä jiäk kɛ kɔn. Kɛ gua̱a̱th mi a beni. Bɛ wä jiäk kɛ kɔn, kɛ män kɔn, kɛ gaat kɔn tin te rɛkni. So, moderator mɔ, mɛ wa kɔn, wuni kɔn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ Nuäär mɛ jäl a jälɛ. Cäŋ yɛ thuɔ̱k kɛ jal, bikɛ loc gua̱a̱th bäkɛ thi̱n. That is my message. Kɛ yɛ, yɛn a nyuakni, Take it or leave it. The consequence will be in your head. Don't blame Nuer. Yɛ Nuɛri wuni wi̱i̱ ɛmɔ raan ca wi̱i̱ ɛ baŋ. Mi dual yɛn cäŋ ni ɛn jɛ bi ni ca rɔ dee luäk kɛ dee yɛn kɛ ben mat kɛ bär dee kɔn ju ben nyieny. Kä dunun ciɛ dual ɛ kui̱c cärä kɛnɛ ɛ wä bi an action bɛ kan. Kɔ a buɔl ciɛ jɛn gua̱a̱th mi dee a riɛkdun. Larɛ yɛn ɛ tet. Kɔ a buɔl mi te na jɔɔt ɛ kui̱c mi kɛn kui̱c mɛ. Mi cia mul kä kɛ wäär kɛl. Cɔt nɛ te mɛ dee tɔl, dee tol. Ciɛ ci la̱t dak dee kum yɛ ben jɛ kɛ la ɣöö cɛ tol kɛn yɛn mi loc yɛn, loc yɛn dhorikun. Dee kä lɔ lɔ naŋ päth kɛ ba loc thi̱n. Ɛn ɔmɔ dee la wä dee wä la ni jɛ nhiam kum. Use your brain. You use ni tharu kɛnɛ culu. Use your brain. Mi cia guac, cia guac. Cäŋ ciek mi cia guac, nyuth ni jɛ can guac already. Take your decision. No go back again. Wi̱i̱dun cɛ na ŋɔŋ kä social media. Ku yɛn gatkun ni te kä kum a accuse. Alo duac kɛ kɛ mäc bɔ kɛ nɛy tin rɔm kɛn mäc kä thɛl mi lɛl bia kulɛ wuni. Cia kan kɛ pal duel Kuɔth cɛ nyan. Cia kan kɛ duɔl kamnikun cɛ nyan. Thɛl mi kän yɛn ɣɔn. Cia kɛ läŋ kɛn bär bɔ cɛ nyan. Ba la liŋɛ mi lual mi cɛ nɛn cɛ yɛ jiö 2003 mi ciɛ duŋ bunyä mëëdan mi ci kɛn ɛ näk Abraham ni. Mi ciɛ kam kɛ ɛ ciɛ kam kɛ dɔ̱ŋ dee yɛ naŋ ruɔn. Ko̱ŋ ruac cɛ nyan kä kɛ. Tëë kumɛ nyan. Guɛnɛ ti tɔt tëë kuay nɛn kun dee guny kuɛ lɛ jiɛn. Jälɛ kɛ thaŋ ni ti di̱t kɔn. Ni ɛ jɛn mi cɛ yɔt kɛn mec kɛ ti kɔn ɛ cɛ rom kɛ kɛ. Ɛ ciɛ ɣöö kɛn bär kɛ nɛy ti pɛl pɛl. Dee wä pɛn ni kä jiöör kɛn mec kɔn. Cakɛ dee duac civilian ni. But kɛ ɣöö pɛl wi̱diɛn go̱r kɛn ɣöö nɛ mi cia cu wä abath kɛ ta̱a̱ lɛ yɛn köök wä na ŋa̱t kä dee cu wä kɛ yɛ dee yɛ cu displace kɛ liw lar mi naan tiec diaal dee kɛ ciɛl dɔɔn ɛ wä kɛ i̱ täŋ. Kɛ ɣöö ci kumɛ yɛ dee ŋa̱cni yɛn gua̱a̱n te yɛ thi̱n yɛn diaal kuɛ yɛ riöp kɛɛl. Use your mind. Mi ti kɛ conflict kɛ raan kɛ te yɛn kɛ kieth go̱o̱ri min bi disarm kɛ jɛ. Wi̱i̱dun ka yɛ na ŋɔ̱ŋ ka ca yɛ jakä nɛy ti thil lɔt ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ kiɛ kɛ Ethiopia yɛ duul. Yɛn ŋuɛ̈ni ti buɔ̱m buɔ̱m ti näk yɛ rɔɔdun kamnikun kɛ tɛr rɔ muɔ̱ny muɔ̱ny ti. Kä te yɛn kɛ min di̱i̱t mi te cäŋ ci a näk bä ca la col bä. Min dee ikun näk a gɔaa kä raŋkun. Mi wä yɛn wä la ni duŋ kä ɣöö ca bath a tɛk ka ambulance. Cɛ bi ŋuɔk mi cia rɔɔdun kok rɛy nhial mi bi ya naŋ from Gambɛlɛ bɛ yɛ naŋ bɛ yɛ wä ka piny kä Yiteŋ bia yuku duec kɛ cio̱kkun thɔŋ mi. Ɛn kamdan mi cia duŋdɛ ri̱t yɛn. Ci näkdɛ bi pak la̱tdɛ jɛ yɛn dämɛ kua yɛ la̱t duɔ̱ɔ̱c cɛ kuɔk wä thaarɛ. Ko wut cɔal a nyuak ŋi̱cɛ ɣöö dee ji̱ gɔny di dee ji̱ cɛ kɛ di. So ŋi̱cɛ kɛn te diaal tɔ nyin criminal tɔtɔ. Ŋi̱cɛ kɛ ko ram mi criminal i̱ ciaŋ la rɔɔda prepare ka how to bɛ ji̱ gɔny di kiɛ bia gɔny di yɛn jɛ. Kɛn yɛn ɛn mɛ mak thiaŋ cɛ wä wiɛn ɣä America ca wä go̱o̱r mɔn a i̱ di̱i̱t. That is smart. Ɛ mak mi cɛ rɛl kɛ ba luɔ jɔk kɛ wä ti la latdɛ ba kiöth kɛ thɔŋ mi ko̱o̱ŋ cieŋ gua̱a̱r ti kɔn mi ci kɛn wä i̱ ku kɛn diëël kɛ ji̱. They are serious people. They are serious people. Ci kɛn dual kɛ duɔr. Dee jiö wuni dee yɛn ben yɛn Nuɛri dee kɔn ben nyieny bia kɛ wɛy in guic yɛn dee yɛn ben kɛ jɛ nɛmɛ cɛ bi thuɔk baŋ. Cɛ bi thuɔk baŋ ɣöö cäŋ ca lat kumɛ ci kumɛ ɣöö thi̱n ko thar kamɛ ca bɔl ca moc kɛ dec in di̱i̱t in ci ro̱o̱l buny ca cɛ thiɛŋɔ. Cä muɔc ɛn ilɛ liwɛ kɛl cieŋɛ jɛ wee ni kä piny kiɛw ni wi̱i̱ yiëëri thɔŋ mi. Cieŋɛ jɛ ŋa̱t mi naan wee kä nyälä ni. Mɛ ca moc kɛ jɛ ɣɔ. Ci kɛn ŋäc tɛmɛ ci kɛn ŋa̱c kä kum. Mi görkɛ ni ɛ mal ɛ puc ɛn dee ji̱ tekɛ Gambɛl ɛ police kua yɛl ɛ yieen ŋu ɛŋu cɛ cieŋ ka Bol Town. Kɛ pek bär ɛ nak kɛ naw. Ɛn Alamatu kɛn jɛn Gatluak kut la diɛ la ŋu kä ca ŋa̱c jɛn gua̱a̱k kɛɛl mɔ. Guɛc a buɔ̱p mëëdan mëë la na thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p pa Nyanduk. Kɛ bär kɛ diaal ci ka normal people. Jäl li cɛ yaŋ baba kɔk kɛn ni dɛy walkiɛn. Jäl li kɛn kui̱c mëë mɔ wä kä, kɛn kui̱c wä kä Boŋka. Ɛ nɛy tɔ cikɛ bär yɛ bär ɛ näk nath. Kiɛ kɛ la jiɛn tɔ bi na wä näk thɔŋ mi ko kɛ kuay ɛn däm. Thil mi lat kɛn kɛ na lɛt kɛn business ni kiɛn. Lɛt kɛn ni daw development diɛn ni dɛ wä wi̱i̱diɛn dɛ wä ti car wä ti duel gɔrä. Dua Bol mɔ ran ci nyɔk pal kɛ jɛ duel Kuɔth kɛ mi näk yɛ ŋäc yɛn thar. Kanɛ nɛɛk cin. Ran ci nyɔk pal kɛ duel Kuɔth di duɔp lɛp kɛ duɔp de duɔp mi gak kɛ human being mi yɛ ji̱. Human being mi ciɛ ji̱ dee ji̱ jiök ŋu cia rɔ näk ɔ. Ŋu cia rɔ näk ɔ. Kɔn jal jäl kɛ kɛ ŋu cia jäl kɛ jɛ ɔ. Ma cia rɔ näk yɛ rɔ run tet ca yɛ jak nɛ yi thol wa rol buny. Iyɔ ci ko̱r bän kɛ ci ji̱ rol buny kɔkiɛn ba yɛ wä yuth kɔ ŋa̱c kɛ yɛ bum yɛn. Kä yɛn kä rɔɔdun thil mi luäŋ yɛn ɛ lätni. Rol nuɔ̱ɔ̱ ɛmɛdan ca wä ba ciek ŋal näk kɛn gat bumɛ lɛ wut kɔn ɛ thop ni rɔɔdɛ. Kä wuni ti ti mi cäŋ ya näk ni bath a kɔn ɛ wuri jɛn bɛ ciek ba ni ji̱ thor biɛl. Tiek nhɔk yɛn ɛ kä tiɛ nɛy ti lo̱kɛ. Ma cia bi luäŋ kä gaŋ. Wuni cu ruac ni na kɛ thukiɛn. Mëë ca kɔ lɛl ɛ kɛn ji̱ Nathɛr ɛn ɛ ruac ni kɛn kɛ thukiɛn kɛ duŋ wi̱c a diw cɛ kɛ naŋ run bäŋuan. Mëë ci kɛn bɛ lo̱k wan mäc. Thilɛ ram te wi̱c a diw män täm ɛn kuäär ëë no̱o̱ŋ naan tämɛ. Cɛ wä kɛ nɛy tëë ci wä kɛɛl ɛ jɛn. Mäni ɛn kua̱r bär tin te ka Bol te la gaatkiɛn i̱ jiök i̱ do this. Cɛ dee thil ram mi mɔm yɛn piny. Ɛ dee ku kɛn use, ku kɛn use, ku kɛn ɛ jɛn, ku kɛn ɛ lɛl, ku ci kɛn ɛ jɛ kɛ ɣöö ci yɛn serious kɛ näkdun. Ni ɛma kɔr mɔ tha̱a̱run tia thin bia päl. Kiɛ cia kui̱c in di̱t ni ɛn cia päl, cia kui̱c wä kä pul kɔr dɔ kui̱c mi, min cia wä kä ba nup da̱a̱ kɛ something like that, dup tin dee ben ci na cäŋ thin ɛ tɛ. Kɛ ɣöö dual na kɛ kɛ. Kä bil ku yɛn kac i̱ ci ben a dee puɔt. Kä wiee ni yɛn no̱o̱ŋ yɛn rɔ puɔt ni kun i̱ ciaŋ. Ciɛ jɛn puɔt kiɛ puɔt ɛŋu? Ɛ jɛn puɔt di. Mi pay yɛn kɛ wä luäk thaar pa̱a̱m pan kä jɛ wanɛ mɛ. Kä cu yɛn cu wiee ni the same time. Ba yɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ kui̱c mɛ, ba yɛ nyɔk näk ɛ bär kui̱c mɛ. Do you think ɛ number run ɛ bɛ nyɔk loc gua̱a̱dɛ? Ɛ jɛn mëë ca lat ɛ ba decrease. Yɛn ɛ numberless tɛm mi kɔn kɛ yɛ. Ci yɛ lɛ ŋot ɛ la 200,000 kiɛ 1 million. Cia ben piny ɛlɔ̱ŋ. A ci ruac nak kɛ thuk. A ca bɛl i̱ kumɛ cɛ yɛ jiök i̱ nak kɛ rɔɔdun. But kɛ cäŋ kɛn ɛ report kɛ thokdɛ, bia guic kɛ activity nikɛ ti lätdɛ. Kɛ cia kulɛ report kädi kä cia na kulɛ nööŋ nhiamdɛ ni dit la dead body ni la kämɛ nikɛ yɛ wä yɛn kɛ kuny. Kua gör yɛn pua̱nykiɛn kɛn gat i̱ tin te kä kum. Bia buɔ̱mdɛ jäk yɛ Köp Jɔ̱ɔ̱n Col, Köp Jɔ̱ɔ̱n Col Ko̱r. Bia buɔ̱mdɛ jäk. La ba go̱o̱r ni i̱ macakɛl i̱ kam ni kun kä te yɛn kɛ riɛk mi dee mat yɛ yɛn diaal. Ko cɛ Nuäär, ɛ Nuäär kä ŋuan kɛ liw. Nakä ni jɛ ɛ ɣöö title mi cɔal i̱ Nuäär. Whether bi kä Bentiu, bi Lɔɔkä, bi Gaa-jiök, bi Gaa-jaak, bi kä Pangak, same person. Nakä ni cak lo̱k ni mi cɔal i̱ Nuäär mi ruac kɛ thok Nuäärä kiɛ cɛk thiee dee Nuäär. What you going to do? Bi yɔt kä jɛ ram ci yɔt. So what you going to do? Wä yɛn beli Doctor Abiy. Doctor Abiy tëë ni kä high level di thɔŋ mi nɛ mɛ state. Any state, the leader of state bɛ deal kɛ nyin state. Mi cikɛ na kɔ ŋɔŋ alɔŋ ba kɛ report. Bär tin te kä Bol mi kɛn ba kä pal. So dee yɛn wä pal ji̱ wec kä Bol. That is my message. Yɛn bär nɛ ma wuni bɛ wuni jiɛk kɛ kɔn. I'm telling you. Bɛ wä jiɛk kɛ kɔn ca lat yɛ gua̱thni ti diaal mɛ ji̱ duel Kuɔth ŋot ɛ cia liŋ. Mɛ tha̱a̱ŋdun. Duundɛ ɣöö cäŋ wä jiäk ca bi ŋic ma ram mi lar ɣöö i̱ te Nuäär kɛ i̱ ca Nuäär dee näk ba yɛ bap kɛl. Bɛ ciɛ bɛ te yaŋ kuɔn mi yɛ ji̱. Ŋuɛ̈ni ji̱ ram mi a ku support ɛn ɣöö bi na li̱wni biɛ lo̱k ji̱n bar mɔ. Ɛn i̱ jɛn bä diëël kɛ kɛ yɔk kɛn cieŋ gua̱a̱c bä gar mɔ cɔl bi nɛy wä kä light.